Hola, hola amigos, buenos días, miren, ya listándonos para irnos de pesca, a ver qué tal nos va hoy. Queremos ir a arponear las llaves de la troquita porque apenas son las 7 de la mañana. Hoy vamos más tarde. Pancho, ¿vas a agarrar hoy o no? Esa es la idea. Mire, por ahí tiene ya don Perro también. Con todo, buscándole los chuzos al Johnny, que un puta los metió. ¿Oye? Si quiere ir a pescar, ¿no? No, pues está bien, ahorita vamos a ir. Nos vamos a preparar bien para ir. Se viene una aventura de pesca. Vamos a ver si hacemos unas capturas porque hoy vamos a hacer una pesca de arpón, amigo. Mire, aquí está la careta. Trae esta, aquí está otra. Por aquí también tenemos el arpón. ¿Dónde está el arpón? Digo, ¿tú no vas a ir a pescar? No, yo no voy a trabajar. Ni modo. Cuando uno es pobre hay que trabajar hasta los fines de semana. Ahí está la caña y está el arpón ahí. No, sí, Allá está la caña. ¿Y los demás qué? Y aquí está el arpón. Ahorita se están preparando. Aquí está el arpón. Ahorita vamos a ver cómo nos va. Ojalá que se agarremos. No, es que van a agarrar, van a agarrar. Pónganse las pilas. Pues nos Mucha salió, suerte, échale ganas. de eso se trata. Nos salió el compadre. ¿O? No. Pues yo aprendí el carro, creo, no sé. Bueno, Te va a decir que te preste el... el bote. Que vamos a llevar el botecito. Está Por bien, acá nos agarramos un Ahí arponeado. van más seguros. Nomás que busquen lo más grande porque no vaya a que los chinguen. Pero No, de sí. lo contrario está bien. La idea es traer la fritada. Ahí está, dale con todo. Bueno amigos, miren, ya llegamos al lugar de pesca. Ahí anda el Jose. Jose, ¿vas a pescar? Sí. ¿Cuánto vas a agarrar? ¿5? 10. ¿Cuánto va a agarrar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. ¿9? Ok. No bajamos la vuelta. La vuelta de la No, joda. Y aquí traemos a Agua fresca. Panchito. Es que son feos. No, pues es que eso no se te va a quitar. Sí, pues. Bueno, voy a venir a la cama. Ok, pues. Está muy feo, dije que por eso no saludo. Bueno, Bueno, mira la cámara, dijo. Hoy traemos otro bote nuevo. nuevo, todo sucio. No, o sea, pero es... Porque el que traíamos está muy grande. Sí. Y este está más livianito para bajarlo. Esperemos a ver si agarramos. Este no pesa. No, pues no, miren, no puede ser. Está chulada. Mira, como dijiste en mi bolsón, Pancho. Vamos a la pesca, al arpón. Pancho, Pancho. Tú, flaco, graba, Ok. grábanos. Pues diles algo. ¿Ah? Dile algo a los amigos. Mire amigos, vamos a pescar, dile. Habla. Salúdalo. Saludos. Saludos suscriptores. Dile. Saludos, editores. Sigan viendo nuestros videos. No, ya no, apellido. Santo, tú sí sabes, yo sé. No, Sí. ya no van a dejar más aquí. No. La cartera. Ya, de grabada. Vale, vamos para allá. Pancho, ¿quieres que te den algo o no? Nada. Lleva a la cara. ¿Ah? Lleva a la cara. Sí, yo la carreta y que no ha venido el otro vato. ¿Ah? No. Digo, aquí que se iba a venir. ¿Va grabando aquí? Sí, Sí. va grabando. Dile algo ahí, háblale. Háblale en inglés.
Ahorita está mejor de ir a... Chulada. ¿Sí? Sí. A ver. Miren. Hasta allá no se mira aquellas piedritas ahí adentro allá, vamos a ir. Pero nos espera esta bajada aquí. Pero para bajar no hay tanto problema. Miren. Aquí vamos a bajar. Para abajo. Hasta allá donde se miran aquellas piedritas hasta allá. Vamos a ir a pescar. Deseennos suerte. Dale. Y Yo llevo esta mierda. hey, vamos a hacer la fritada en la casa si agarramos primero Dios, va. Sí, allá la vamos a ir a hacer. Que nos deseen suerte para ver si... ¿Quieres agarrar? Vamos a agarrar. Ok. Vámonos. Pues. Vamos. Continuamos cuando ya lleguemos allá. Vamos. Miren amigos, aquí vamos bajando, Dale, dale, tú puedes. Choche puede, Choche puede. Miren, por allá viene Panchito, ¿Dónde? Allá arriba viene Pancho. Subí. Púrate, Pancho, dile. ¡Púrate, Pancho! Mire, él hasta ahí va, ve. De rodada, pero ahí va bajando Choche. Eso, mira. No, ya se puede. No, párate. Eso sí, párate como macho. Hay otro. Aquí viene. Dale, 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 dale. Mire. ¡Ay, Pancho! ¿Todo bien? Hola gente, aquí estamos. Si no me dices, no me doy cuenta. Estábamos allá, ahora estamos hasta aquí. Aquí en unas piedras. Ahorita vamos a ver qué agarramos, señores. Porque allá está Don Perro allá pescando. No sé si se mira. Si se mira bien, si no, de modo. Ahorita está creciendo, señores. A ver si agarramos algo, porque bueno, esa misma lota ola. Viendo como cagazón también. Mira. Aquí andamos con la carnada. Ahorita mi tío William va allá a buscar una bolsa. Y ahorita le avisamos si agarramos algo. Puta, eché varias tragos, Diego. Pesca, pesca, amigo. Daban varias. Está cayendo ya, ¿no? ¿Ah? Vamos a tomar una bien, la cosa. Hasta allá, vamos a por respirar con esa mierda trae un vergo de agua. Miren, amigos, a la primera pesca de la noche. Sí, ya más de la noche. Miren, la besada, ahí. Bueno, una grandecita. Sí. Ya con unas 3 veces hacemos las papitas, Pacho. Sí, sí. Para el tío Chente. A ver, andas ahí en los bocados. Ahí este cerote está hartando así los morados.
¿Tiene un canal Don Perro? Víctor, vayan a suscribirse y denle like a sus videos que ahí vamos a subir locuras. Miren gente, aquí andamos caminando, no se mira nada. Ahorita no agarramos nada. No le cayó, yo sé. No le cayó el pescado. ¿Dónde? No lo mira. ¿Ya lo miraste? ¿Ya lo miraste? ¿Dónde está? ¿Ah? Bueno amigos, ya los vamos porque se los jodió el arpón, mire, se los quebró, miren. Se quebró se los quebró el arpón. Ya los vamos, pero sí, llevamos como unas 3, ¿no? Agarré como 3. Porque estos son los más salados que hay, ¿ah? No sé si Pancho te va a invitar a un Happy Meal. Mira aquí Qué tujo tan dama. Pues ve. Tienen un chingajal de colas de langosta, creo que es muy buenas quizás porque se están. Aquí vamos amigos, ya para afuera. Ahí llevamos nuestro caballo. Ahí va. Y todavía nos falta bastante. Y allá va ellos. Gracias por ver los videos. Necesitamos más apoyo. Por favor amigo, y denle like y compartir los videos y comenten y también suscríbanse.